Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерствин иртнӗ ҫур ҫулти кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ, тӗллевсене палӑртрӗҫ. Коллеги ларӑвне республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хутшӑнчӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Кӑҫал Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерстви пандеми вӑхӑтӗнче республикӑра пурӑнакансене пулӑшассипе ытларах вӑй хунӑ. Вӑл шутра нумай ачаллӑ ҫемьесене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Социаллӑ тӳлевсене индексациленӗ, Виҫӗ ҫултан пуҫласа ҫичӗ ҫул тултарнӑ ачасемшӗн хушма пособи ҫирӗплетнӗ, амӑш капиталӗн виҫине ӳстернӗ. Ҫапла ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 260 пин ҫемье 2 миллиард тенкӗлӗх тӗрлӗ пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Кӑҫал нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫемьесене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн кашни вӗренекеншӗн хушма 5 пин тенкӗ парӗҫ. Шкула хатӗрленме укҫа-тенкӗ чылай кирлӗ. Ҫавӑнпа та ҫак пулӑшу питӗ вырӑнлӑ пулӗ. Пособие илмешкӗн ашшӗ-амӑшӗнчен заявленисене ҫак эрнере йышӑнма пуҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫитес ҫул пилӗк е ытла ачаллӑ ҫемьесене транспорт налукне тӳлеме пулӑшӗҫ. Чӑваш Енре аслӑ ӑрурисен сывлӑхне упрас енӗпе те нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Халӑха социаллӑ пулӑшу паракан учрежденисенче ҫак енӗпе тӗрлӗ программа аван пурнӑҫланать. Чи лайӑх программи темелле ӗнтӗ вӑл активное долголетие тетпӗр. Ҫав активное долголетие мӗнӗпе программипе эпир тӗрлӗрен площадкӑсем пур. Сывлӑх енне мӗнле спортпа заниматься тӑвас енӗпе, ал ӗҫӗсене мӗнле хитре япаласем тӑвас енӗпе, театральный студисем пур. Пирӗн хамӑн пуканесен театрӗ пур, унта ватӑ ҫынсем выляҫҫӗ. Театр мод тетпӗр. Хӑйсемех вӗсем тӗрлӗрен япаласене Питӗ хитре япаласем туса кайран Шупашкар хулинче праздниксенче кӑтартаҫҫӗ ҫав пирӗн ватӑ ҫынсем. Хор енӗпе ӗнтӗ пирӗн виҫӗ хор пур унта юрлаҫҫӗ, савӑнсах вӑл пирӗн ватӑ ҫынсем. Ҫавӑн пекех виҫҫӗмӗш ҫул Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрта «Экспресс-асаннесем» проект пурнӑҫланать. Хастар кинемисем пӗччен ашшӗ-амӑшне, нумай ачаллӑ тата сусӑрсене ҫитӗнтерекен ҫемьесене тӗрлӗ енлӗ пулӑшаҫҫӗ. Экспресс-асаннесем ачасене хӑйсен мӑнукӗсене пекех юратаҫҫӗ, вӗсемпе вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир ҫак проектпа ӗнтӗ хамӑр Российӑна та тухрӑмӑр. Паянхи куна пирӗн ҫак проектпа ӗнтӗ вӗсем тӗрлӗ енӗпе пулӑшаҫҫӗ. Хӑйсен, хӑйсене, ватӑ ҫынсене паян пулӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн халь Раҫҫейпех ӗнтӗ ҫак коронавирус пур тетпӗр. Ҫак ватӑ ҫынсем пӗр-пӗрне пулӑшаҫҫӗ. Мӗнле каламалла? Чай куркисем хатӗрлеме пулӑшаҫҫӗ. Мӗнле хӑйсен дача пурри ватӑ ҫынсем хӑйсен ҫимӗҫӗсенчен вӗсене мӗнле салатсем тумаллисене каласа параҫҫӗ, хӑйсем туса та параҫҫӗ. Чӑнах та пирӗн ватӑ ҫынсем вӗсем тӗрлӗ питӗ маттур тесе шутлатӑп эпӗ. Шкул ачисем авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче партӑсем хушшине ларӗҫ-и? Эпидемине пула йышӑннӑ ҫирӗп йӗркене хӑҫан ҫемҫетӗҫ? Ҫакӑ тата ытти ыйтусемпе кӑсӑкланчӗҫ коллегине хутшӑнакансем Олег Николаевран. Регион ертӳҫин сӑмахӗпе республикӑра лару-тӑру лӑпкӑланса пырать пулин те, ҫав-ҫавах пурин те сыхӑ пулмалла. Коллегире ҫавӑн пекех социаллӑ тытӑмри чи хастар та пултаруллӑ специалистсене чысларӗҫ. Тӑватӑ ҫын Чӑваш Республикин социаллӑ хӳтӗлевӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Тепӗр ушкӑна Чӑваш автономийӗ ҫӗр ҫул тултарнине халалланӑ медальсем пачӗҫ. Чӑваш Республикин ҫар ветеранӗсен Доблесть пӗрлешӗвӗн ертӳҫине Владимир Яковлева Хисеп хучӗпе тата алла ҫыхмалли сехетпе чысларӗҫ. Ветерансен организацийӗнче нумай ӗҫлетпӗр, 22 ҫул. Вот пирӗн организаци ҫавӑн пек ҫар ҫыннисене, тӗрлӗ хӗрӳ точкӑна хутшӑннӑ салтакпа офицерсен, вӗсен ҫемйисене пӗрлештерсе тӑрать. Нумай хут Россия президенчӗн грантне ҫӗнтерсе илтӗмӗр. Вот вӗсем укҫисемпе эпир ҫавӑн пек ветерансене, ҫемьесене пулӑшрӑмӑр нумай. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Алена Елизарова иртнӗ ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май малашнехи пилӗк ҫулхи тӗллевсене те палӑртрӗ. Малтанхи пекех демографи лару-тӑрӑвне, регионта пурӑнакансен пурнӑҫне ҫӗнӗ шая ҫӗклессине, хӑйсен ӗҫне пуҫарса яракансене пулӑшассине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.